Mbea mono mwancho mwere soko tengere taseni kiandi ZTV na tiga bono nkwali vene ase umurobiri bwa chigosori buna botambe okoretu na nchende mo Steven Captain 001 asamangani ya chigosori aiga soro gongo rwa gusi asirit koya yaro chigosori au chigendrete junda nyare ko bingote bina kichigendrete chinsa bune chiga ime league ya National Super League league ya FKF Premier League nanda kensemeri ya English Premier League tiso neti nge chiro beiri ndanyare ko bingote bikebuikranu kro aiga sigeta sena mbe megeta seni kiandi ZTV sura tubwati nsema ya Facebook buna Ndizi TV News Digital nsema ya YouTube Ndizi TV News enda buko tulikera SMS wetera inambere gura bwa screen. Nalero iga pagani bali baro beri go cha somoro beri bechi go sori no bara iga se studio ase nyuma tra digeria go sori gati ya Gusi FC gendrete amona team ya Migori utasegeti kya Gusi Stadium na nenda ke bazate bya marieta hapo na inki kiriba gokora asama na rengete chigo sori gingo chakana umuntu betege yanga ya Harambee Stars Kenya atebye rietaria ye mararia marieta na mange my vision name singoro ku James Ongeri machuki abana ngondo kabarega abana James Ongeri asuke Facebook Kurukwana Ongeri baranaba igo marieta no via dikoro ku James Ongeri machuki ngoru aliana onjari ni gonde match commissioner yo mupira FKF Kenya division 1 league ndake ina introduction engia sana oya mekaine buna Mr James ate buna ndake igare match commissioner ntomanya gasia inererie somoro biri ogendete korende nsemane ya moino na bote bieri etari yao na ndake nkurunse moki amande yechosuna kyogoswana na usona ine naro asa marieta ari manyakaino vision Ruben Oyoni Msera erietari ndengo tumeka se Facebook bari bamanyete abasani bane igonkorero ke bazu ya bonjari neri etarinde na vera sopo chapiki bwere dia matuka mange ase chisejeni ni gonkwero ke goalkeeper yo mwali Oyoni Msera Kulegente kia sana goalkeeper yo mwali ne goalkeeper ko beka namba mo igone 001 nsemeri ya omwali andake abuna baba gani to bata iga se studio konde chinga kibune chiga ego sore gendrete bone ga segati kia Gusi Stadium ne go sore gati ye timu ya Gusi FC ewe kwa gani timu ya Migori yute kwa soli gendrete asense mentangani Gusi FC abeka egolia ye mkonda sensemo ya kabira chiteka chiameronge 5 ne mona isano nige timu ya Migori yute anya ko bage kolengana ne kwa soli gendrete asemondaga ni twende sensemo ya kabiri studio terebuna mangana gendrete kurwa segeti kia Gusi Stadium.
Avoni gani gya gosori ya yuere chitaeka chia 86 chitero things chitaeka inye chitaeka mirongo kianda chia FIFA nyare ko bachikoera ntoro njiri chiramento like James Ngware ngegeti ensementangani egosekero kunyirigereri na kiora TV sticks chira se gosori ya mona chitaeka chia tigaire nara timu ya Gusii FC mbe yangu chiesa totiga nara timu ya Migori ya reko bwata basa bange nara niko bankwa timu ya Gusii FC ngakijingong sana ase ogusuguma umupira bosio so ofunga kitegeji ya Gusii ya mikiro egoli ni kitega chimbe sana ande ndo kitega ngiteka nyega umupira era igo ndo chinga umupira iyo racho eredro tadi rai sana mnandoche na aba saba Migori bankwa ku mupira oigoro batagite kobeka mupira onse ando mete timu ya Gusii ngoro mupira wa nyemuta nyike kubwa nekere umupira wekirense so epukupuena na regwa kwa abera timu ya Gusii chinga kingo kusana kyo kombo egoli ya beku ndo jinga final ya mupira wa kwereto mancho muri ntobe tukubaita koranda ke ninki kira abe torere gosanda ke kwikira wari timu Gusii FC namba 2 timu ya Migori Youth FC namba 12 na kira nyare ko banana ke osorira nyare ko bage kwera korende tutara bwati amangana wiye gosoria yuanda ke bono tukorane singana yaito ya rero amangana reke toboteneri bwenkoyo imense ya Kenya nimende mwaigurenga kientambe abantu bakoro ku match commissioner match com chibokwane rumono sana ndake nabongo chaka naye Mr Ruben ndake experience kiao igoro ya andake match commissioner kwa intacti na chiro chimono na kumanya buna chigotenera mangana yenkoyo Kenya kuringana nobo manyimboke na manyire omaete gento kende omuraria ebintu ngonya gochenjibire so engakina jagete buna incho mupira egosori na bwatiro mupira obe goalkeeper senga kintambe sana ena jagete mupira yo goyoaka 1998 na rinjagete mangano wa kajili so 1998 egona wate around 14 years kingo jaka 1998 mbwata 14 years so buna tokonya kogenda obo manyi ngo chenchibore wechire variety so as buna torega iga ne endugo yane yo ne endugo yane aso amangana ko bamora lakini asenkaria no mwana onare kiagera tatu mwabo na rore mumuro minto waro umwana wo monene so no mwana no monene okay so igo kuringana no bumanyobo kwagarire nande togosa bange serikali mbuyere kiagera pakabona ko etro bumanyobo konya ko mentakana aba minto konya gosuka bare kurwike wange kemo wachie kende unaona kera tuwa chagete abana bubato chagete bare go tubugari chifrimbia machiko na rengo amakoro ari okubwato mupira okubwato mupira iga korigere tiko jego ori kwa bare rwego aini nya ikerete so buna konya go chenji igondo chenga nonye serikali mangana FIFA enjire konya go chenja mangana aya nkobere buya nakobeke nkoya kobe enjire rais ndako Europe na utebanda kekeria manyete korwa soke bidiaro lire na experiences chae kago kiena igori abutiniri bwenko yaito korende ndake Mr Ruben ose Mr James maro ravanga ndake mbara nara na saudi muri ko bageti mono match ko gasi ainereri nanga imocha mwabera match commissioner ne eri gendege tagani match commissioner ni retired referee ndubata chinjira ngisatu li referee ko retire referee ko retire kimiaka referee retire because kiro na elifanya bego litaya mi pionyo accident bono takonya kunyo kigeti nje bono ni gona litaya te because chikiro mupiro Kenya ga kere kwa bere around 75 kilos tokonya kumyoka egetio kareki igo ngalita ya kuru sofa tivari
Yumaka Iko si kyo. miaka. Yumaka kyo. Na bene jikire ki miaka menge ndoje ngapa 20 koru 2017 2018 alina taite kurege ti oto umupira tindi taite ko kugie firimbi emipira ya roko ndi taite ko kugie firimbi kirige kikinane Ndakona chakendo cha iga nsema ya online arro komboli andake Mr James oyu amweta itirobo sitare utie kulie nyama na ake ichikilo no bona li nkonya jibesa chinyinge match commission omete ne roli ni cha jelifari oyanga mune supervisor yelifari ekere yelifari yerege ti engogenda na ikaranza ninje bono ko mwasesi ngakia buyu mupira ngakia ngwa pura ya majiko y'umupira ngakia chaka ngakia kora report yenanye toma kuchi FKF headquarters Nairobi ekena tumire report kuchi Nairobi emupira kubwati okotegemea nga report kinali gete rifari ya mako y'umupira ngoli gere report imbeto ko y'umupira bono ndune supervisor we are senior referees ndune supervisor toko andike ti ko assess una bono ri mupira ogendete ogusi FC amone timu ya Migori inara no naringe twekana yo mindore ngore match komu yaringa sigeti origeri na bokorore na match komu asikaransete match komu korigeri ngaki abanda baregeti ngasi ke bakora ndubwate center referee ndubwate assistant referee 1 ndubwate ne assistant referee 2 ndubwate amone photo visual origeri sumo biro gwa kwabu between seme ye omtimu ikaranse ko boko kobe na fisting timu ko boko korio omo rifari na rote nini gatiabu ubegete ne kianga muna kirifari kirigeti match komu ikaranse temageka gose bago ikaranse yo aristo oyo kwaso oyo wote oyo begete nini obete yanga bune chire fari chirali na kiakoroku oyo bana akoroku reserve rifari gosoru kwe photo official egasiae no gokora substitution na no koje coordinate abanda between the home team na fisting team amachiko na ro rally technical area atakira kubwatiku nero kulinga kia machiko ngobwatiku wale oyo bone match commissioner ne ri karansete match commissioner bare ari ni charge abanda bonzi bari geti nero ko recommend report yako tomo chu Nairobi pati mu biro yale ne ri ko chakogara kiri fari je mu biro ko bwati oko tumeli fari report yembe kiri fari je ni jojo ko mu biro so we are the senior most people as a geti because we decided on behalf of the federation the federation yako Nairobi eje ko karansa bosongo usi stadium pone to karansa CBT to represent the federation into ko nyachi report egere umupira uje kubwati erifari eri acha koba yaje ko umupira ngakinali gite report ko chora andaka mwanchumo rio twere so imesana ndo chance bende Ruben akonya gutingisio mutuga ko ira notes ngora iga ase estro na ni maze ngonya gwesomi ora mange igo match com tari ko bagiti insali sego suri egendre ta ngonyo erakireta ekone ayari bueka korende eretari mangana mange ko baiti andake na kishabana yeko endrete ko sona kimigoli ko sori rena kichire fali chiregeti na kichiko communicate ne linesman photo official na kiago communicate both sides ori koro bote ruya ko sori yeyu andake kwa na kingi kelikera ko sema onche dikiara ko asenga kire bo sanda kerube na tara sange brenge livia ye igoro yenga na tuendete ko sanga boniga kinkwanda nsemo ya Facebook ndo chembara rova so ira so bonge na team Facebook kama Facebook bakoroka team FBI team Facebook ndocha igani ndoche akorokwa Nyanga Ega Joy gatia bali bakubwati ndizi mono sana ate abuna tuko pamoja ndocha iga Cyrus oyo no muntu bwechinguru sana agote I'm live from Gusii Stadium salimia anko Ebazu ya Bonchari na kuzo Governor James Ongeri. Oyon Cyrus Ondanya? Cyrus Ondanya. Okay. Oyo mwana one. Okay. Ona are kase ni oyo kiagera no oyo mwana one. Cyrus Ondanya mangana waikira iga sejana no muntu miasa no gwecha kwa bwata chiko soriali mbuya mona sana Cyrus asogotobwati nindo chaiga Hesi Kaptizo tabuna Hesi captain nimetune ndani from Kiog avante vikioge usenkioge mbakebe kioge koruchinsa mo chiri cha kioge mbuya mono Hesi Kaptizo ndo chaiga Susi Riruma White tabuna I'm watching ndo chaiga Edmond anasema tuko pamoja. Kuna Irene Kerubo anasema tuko pamoja kuruchinsa mo chirichia Raitigo. Ayense monke Raitigo. Okay. Raitigo ense meria Nyamira kaunda bawote bikevoikira na kolende Irene Kerubo ama engachingana yao ya ikira iga segetaseni Kiandizi TV ndo chaiga Wilson Kenagwa Osoro narate yavuna Kisibo basi Nyamache Nyabite niko ndani kama kawaida poa sana man
Wilson Kanagwa Osoro abungati abali bayete gutubwati asesemeri emitandao nimbe nkorora nsemeri ya SMS line iregora abo ase screen yao ensemo ya igoropyo koboko gwokuri enambe yo erabu nabo turikira SMS usegwetera ensemo ya WhatsApp na injebna captain 001 nimbe gingosoma kono tukwirana singana twali okwalinda rero iga igoro ya match officiation match coordination kwa chiri mepira itasenga enga kientambe kakia ya manda kantoro chamba kere fare ya moke kuitugeti mbaka usiro boge mabwaye andaka experience kia una enchere mepira ko bugigu ayengoro ore magosa ndonsi kere mepira ito yankaige ko bugigu enchera mepira ya ite ko bugigu kwanda tebe ngaringa amagoso ko baro na se egento na tebo moraringa dinaki ase mupira no rigereri no nene mepire to kurigereria ngumbu chi Premier League ne mepire ende amakoso ngo baro tikarene ne riba baka experience mepira ya ngumbu bakarete ku VR barigereri barasa amakoso akoba so no mbara bongo kora bara amakoso na amakoso ngo bari ase una bono chingo yeji to kurigereria cha se itoma usi ngo bare ne karakoba tariama mocho yeji rifari ikiagero ma etobono ntobu atibo manyibuna borikango bore Ungereza umanyito bwate no bwaito na magoso gakobe ko bwatinga ngakie timu ere discipline umane the moment ye timu bwate discipline the moment baba abago chirifariechi chiko twaro moyo boko byo mupira buya na ande bako chiko twaro moyo no ubo bokina na baro bako ro kiegere babugyo mupira wathiga mipira ya sitane ringa agara konyo achiri fari chiregeti chiabugyo mupira the moment ye timu buna bono nefungire go senegori chideka chitikarite ngo mupira ere erifario kubugia asa magosa ari kwanyora babandi bafungire gori bakorera mekano na magosa ari ngo so egento keribono tikeri kobekia keribono riba kagego kindi no na chirifari chaito bono gego chito moyo so igwa magosa ngo baro asita iyo magosa ko lakini ndende amagosa arabe na ritoranya ke 5% ase 100 eritadiri gosa rirabe ase chirifari chaito wetera abakosori igeke ndonga tebangeringa abakosori mbawene ko ba discipline because mbamanyete nga seito mama ntobu atiege ntokra VAR ebinto bire asichinse changumbu iko tutware discipline na ritoranyare gukina na ria abakosori baito baranyare gukina na gwetera chikosori echi ne chirifari chaito chikine akara twatware discipline ndake tukoria rikobwani amangana aregete coordination ya chigosori chaito official nikero kwanda getio mwancho morigeri kutioteria timu eri wanchete wanya korense meri yabo basi tubate timu buna igare timu buna mosora tubate timu buna gucha youth wanya korense ya south mogirango tubate timu buna chiapo small simba wanya kore asense meri ya nyarivale timu buna chiapo ichuni combined FC gesava kwa nero roro wanya korense ya kitutu chache no tubate timu buna kitutu chache not combined ensema kitutu chache south tubate timu chinyenge chiapo TTFC chitemu ne chinyenge chira sorongo rwagusikira ukurigire chigosori chiankaiga ati ibintu tokwarero gankikeri okorama muchokere okorageti arege match kwa mtobwataiga autebana kaninki koirama muchayu na ninki kira irere ama muchayu andakanyare ko keiwa asenko itukana na ese match com tuchake na fans whatever football is for the fans theater for the players andake bievana royal fans ese experience ya okoro rebune ref kumanya guchenjo kabe match com okora bievana royal fans andake okora mipira ya ito teko maybe professional bete fans bametigora yo mupira fans ya bange bametigora yo mupira era metinga mupira ogwakwa gukia tametinga ki ndogwate ntoko Andrew Paul na wo mupira ora ko omonta atebenga ne edi sabe girete ko denga ki ngine ne handball igame chikora chinjiti mupira mange achenjiria mange ro mupira cha kitaba kabane yo ro ringo mukoro piro gwa kubona ga no munga so fans baito gento kakara bare ataribira sigeti omonta achitegeti koje kori mupira achite atakete timu ya yebu takibuye tachitie timu ya yebu akere timu ya yabuiru ore taribira igo egento kokara aba mashabiki amange areta chisigia sigeti no gutamanya rigete getagani amachiko y'umupira akere ometa amachiko y'umupira kere gento kiabere geti abutanya nga maybe eri fari gento kiri yakora yakore gento kiri kuringana na machikari bone garo y'umupira aro y'umupira na geke to goteba no mbana ngora sengurungura de biande ebiragu binga take time ntora ora balito somete tamachiko y'umupira tumetenga kema chikago teba no na mo limo no mo gosori manyana tetara manyali tagani goye igoro ya machiko y'umupira ekarago jigwa ku mupira geti ekari fari yakora magosa nero mangari goseria mane no eri fari yakora ya turuma because eri goso get ngote biande chitimu chitiki kwa ke mipira bari bari ngaki take time turangeli we are there
muna bona se Kisii County ngima divuani to kimati komisa tuchoka ekara tuachete Nairobi gari ko karama tem tualinganga kimati kom 189 kurukenya ngima lakini nena Nyasaye arumuya abana bete na mbesatu ase kimati kom John Sp na bandu ba mindu baroro tualenge kurukisi county batatu yo kurukisi county ngima tore kimati kom divuani abantu batatu wedea na chimaji kom to bwato na bona NSR mbaro to bwate primary kinto bwate chimaji kom amne chi diftu to bwate maji kom mbaro na go chinse gai so we are there agere grabu de ko unsu go yuma chiko yo mupira to rangari to bate bi go nga kiuma chi mupira nga kiuma chika go te kamore ge ti garia no ena masabi keino ya bundise ngaki igwe go na machika go te isabi kindi go so ge ti kumbe maybe egento kerire fari yakora ya tumia machiko ari bona ikira machiko yo mupira go chenjerero na mambia kira manga everyone here every year konyora machika ko chenjira tatu chenjira bele ono mundu utamanyiti era korange ngenti lifari ya tokorera because anjiririe timu gete kumbe lifari ya bwate machika ari mupira gote igo amasebi geta koreta riroro cha segeti because igo tokanya machiko yo mupira ndage kerago kwanira yo ndakira gutura tigare nera ke okobangatia abamanyi balito bwate aiga asense moya studio otebia mange igoro ya obogosori ne chigosori ese amagana lengete enkoyo ya ito ndora ensemeri ya France League 1 ngake timu ya Paris Saint-Germain yari kosori amone timu ya Marseille ndoro chianda ke fans ba PSG bakunyara gutara amona timu eri ya Marseille ndobaro chiba ko baba gotebesa njo bae tu ban ndwaro randake igotorere fans tinga kie nyinge bagoyara ko baba ko egu ban okoba ya amachikanda ke tugana na semo ya Ruben andake controversial decisions joro chikoba made na referees keroko umupiro kurigiria ndake babungutwara barama mocho ngotwara barama mocho naende o maene boringa makosa arongo korariki unabona umupira nore na rigereti yo GFC bare wakana Shaban janeti shabiki ya Shaban ikongo sana otandusyo mupira ori agero akwa to kwa ego free kick kabako ja seito ingo sori kwanza Shaban na timu na GFC okay mupira ori tuagete free kick kabako ja seito Shaban ya inga gose around 32 free kick gaku ego likipenyero je gatake egire no mupira by mistake wakaraki ogaetoka pono mupira ikonyure tuagenderere jide kajari to bwire pono ngokora egento muna kerinje ngo gekanane mupira were pono wetera mashabiki makena bagosori batete kubugate rifari kaiteria solution egento ngeri naki egero mupira tuakire baka 90 minutes mupira no roko bubuya otagwene gutwara ekemina okay no na magosa koba erifari ekorige go balance egento na tebene ke ase jirifari nekige ko bagotambe timaiti onyambono muna bakonya kogenderera bara change ngeri naki mono assistant referees abange tabakonyora osene offside ya assistant referee imo kiga tamba onye center referee tararora ando make a mistake yoko koragendo yoko irani ege tambanse keraira ndi ege tambanse maybe because na makosa abere gori yakoneki ya nyure aribono no makosa go chabe e captain yange ko complain ese assistant referee nje mo kiga tamba na ari akoraki ya irani so egere ya bire uno komina noku yagera bono ke osia katikati ya bagosori amone chirifa na chifari igwa makosa aronko bari so odetigenjira bono na bori match komu yaite neri naki para buobu na bakura enda ngo nyakogenda bare ya mafundisho ikiagera nindo jo mupiro bono oansire gonjoreri tonga buno riri twa chagete bono mupiro oansire gonjoreri ikiagera none inje ngo sori ndi na mbono ngo so andegeti ngo akande chidigneri na jakire ko bomurito okonyoregero ndi saba muragati nabonko bwata igapindi kama 45 minutes ngo jage giya kabire na tabyo yonko bundi sanena naye korasira so egere na togo kinie biyewo so nakina ariko muboriga muna barabo egero wabo jibaikaranza amagosa abako yarigireri mbagende ta soko taka kutatua amagosa aya saji dati taka ukina taba manene egere banya reduce egere gatokonya kogenda amagosa aya taba sekoba oseka chitimu echicheito nchibe chiko manyanga ningikereke bena rimo piro ito usiora akini
ndake tutaragendera ndake ayunirbo no wateli bolero amwire lero nerape kati abali bakubulia mabudi gentekia sana korwa Ruben ndara kubulia ndake James amukura ni Ruben eso kubulia bwate nowadays umete muno mupira umumbu Ingereza walimo kulindo batanga fiar in fit assistant referees ikine kiri fari kikaranza ta segete umete egendo kiri anda bakoraria ifidi area n'abantu gete bayikaranzete kiri fari kiro sini sato usaisano kikaranzete kikobwate mupira oyo wetrese TV muno regeti mbabe getaba ebinta matoga pa communicate n'abantu bale geti wala kada bali amagosa abandara hima bayo tinamba bose empatano bate baninga egoli area yanywa yali ngo offside barangiri farinero baje bamoroki kulingana na baro na bayigwana nire mali amanere bamutena offside yali ebintu mbindi biroro je bimunaboneka ndobwate chinsa cyotumira se mipira ya mumbu ekano mupiro etaniri eraini enseri yaye e 5 plate yamate mupiro nokoraki technology imunabona Kenya agatraika ndobwate ebintu biko communicate konya bibekira mato amwapira ereke na ndo mupira ogusi na migori inara bot kiri fari nkiabwate ebintu bya communication ingo tokonyere kiera nyori no offside umwasita ndi fari abogoiri agote byoli kuruga ngaki in offside, that's offside ekere nyeta roje obugie filimi na kumurigeri igo konyore tokutumeka munabone gento tokontwa ikas tokotenga communication riri koi mukinyeta koro nyinya ninjende center fari nde munayo ore assistant yani koi muki egento kyo kokora okondangeri na bora orandangeri rieta gose amarieta na tokoro nga FIFA gose ref abokora ngongeri mukitiga tamba igoro ngo na kuri limited na igwe sound na assistant fari yani yandange ngo kuri nanya kumukitiga tamba igoro na big no offside so technology emune konya kuchenji umupira wo Ingereza umupira mumbu because yanda bali kinse kikwenyara mupira uri okwa muororo no ko officiate yani ukubwi ekya muntu nabwate bito ba communicate ne ki assistant ki kire gati ere munari gati yali assistant fari eki njibwate bintu ba gukwana nere bakonya gukwana aria tali asimara ngeli nari nabwate video assistant fari sako fiar baikara sasa ro bali gere du mupira we in the case of anything ba ko matenga ki gente ki abere gabu kara kiri yango limuna muro jibakonya gukora slow motion area na barabua alingonya gotetiria na bari abanda banande ne kiri fari na bakuruga ali ase fit assistant nguru munga ali asa kwa koja aswege tiga kolega na barega abanda bali mali ne kiri fari tebono joji kiri ali kibekira ali so kuri ali to gende tegeti bari na barabua madabinga ki gende no to karade we are 5 so we are 3 in offside yaring bata byuli gaji kuri katikati alia bata jireni kiri moko raji ku atuga alia ikiasi ko isi no soki no mutu soka bako gweka gusegia to kitachitimi that's an offside so hopefully nga Kenya gani ntunto chitoike ase technology itrabe to kutumika omupira Kenya ga kare ikeruno yom na ndo rais so I'm saying because Kenya ga ali to taragendra mono na chiti chisiko tachi wa korra ke usiroro na basongo metemba to gweka ini na ara samkeze eti o masabiki yako mnyekana no mpira Ingereza kwa nyati sabe kire mnyiko chese ketigati akire ndi kese zikyabo ni kirense kuwe chito gaiga muna bono Rafa nde utabege kone sana riri mupira gendete oyo buna kombyo kedero byo kukomeko oyo mubweka bali bande bakumeti nani babwate ali steward babwata banta bange gali baikaranse baro bakarate mupira kanyomete okonyara none musigari ujiri ne bundu ukikorenda security then mupira ligereti oligeri mupira Ingereza gali nyore getigere gojiga bosi bali gedi ujira sama sabiki muno barabune egasi yabuno kugoji sabiki ndi batakara ndi basa goja gaiga so nakingota banga in future amajika yago cheko muna bono kwego yo minto Ruben yo kwane go mupira uli olenge Sabana versus Egusi mupira ga ku kwa rabia Sabana ya bege tuwe goli kuru se free kick ya ge tuwe baka ime egoli kiba yanyara kupwata egoli ya nyuru mupira yali ili fali ya kiego famiu amagosa na yangu amagosa ne egoli kiba etabwa tu mupira tali mepi goli ya bege tu offside tali goli ya bege tu no koboko bono dia to ganda se ke titu metenga okobungoro no kubungoro we accept like that mupira Kenya kende andaki akora koko voli kwa ya sanda ke James ate bagati abiri koirera
andake okubunu kwa machiko na indiscipline kwa base chosori chaito mono mona oteba nabantu kutatwara obumanyi amangana yenko negento gya kabere technology ya gosobo manyi bwekerero buri insase enko yaito yense ya Kenya abase ni bise gotoka eteknology ya comment mono kone kibuna kere gosori chirefari babwate bintu akobeka matobune bimbegeta iga uri oregati okwana nori orese lines maniali enyare gokiana ni andaka okwana kuya kwa bagati chirefari nenyare gokonya kokei andake mechandelia kwa base egeti ntargeri bali ensemeri ya Facebook na ensemeri ya SMS line andaka ibuna Ruben muche gukuri uratware mipire tese kobe yabire metorwe mikira no se chirefari chonsi pichire professional chikorete refresher courses bakubwiye mipira buya wa players bama etama chiko mupira ko ere timu yawe yaitu guisanegete muche gukiorabe rinda gokonya ngo yaitura andake gukina omogokora abe no rianga buna bono nje okay kela pokial na jakerete no mwari ko inyakere kweri kachiligi ao so ase chiligi echi ngonya rore most of the time chinga kichinyinge ni ngoba support inde na ekero ngoba support ne ringa gwikababu atia machiko una tu agendera irega abana abwekero bako onya baika babu kero mupiro ko bugwe ritangani egeti ni ritangani goko tebi in fact abantu bakoleta amakoso ase umupiro wako itosareka number 1 na mashabiki nambe ya mona mashabiki by the way na andi ngotenga onye taringo renjera jiri fariji ko ba intimidated na bakosori onenje kanga na jire training yo bolfali pati bono njikori renjera abakosori bakomisi BF ase jiri fari onenje gento gerite keri kongo ekiagero maete oyo na chiete kosi yae na ye kosi o chiete ne yo mupira concentrate so mupira mune furimbi yabuga digereria rifarinki yao gotebia makosa muna yago tebia bwati ifakite ise ko banga igente kingi yapeni mangana omupiro ito nabukonyara gukina ekiagera egento geta tutabwati ase mipira ito ya seitoma ntebe na Kenya ngima ne discipline so a discipline ise go sira namba tubuna wono chikochi gorande chikochi je mipira ito kurigereria ngumbu ekocho nyama kosa abeire osena seri fariata isaneka tariko chaka go shauti nga utakaso eno egetime acha ko inisa itia bakosori apana igari amakosa naba eraisi kari aba oichana naki makosa anga yaruera akini ogore lakini koje sibandi base to garero konyari kosori abeire no nyama kosori tara chaka kobori ngakiri kosori re koji negetia kartaki so ne chikoje chitikachibe discipline pamanya ngomupira ngoko so yegeti buno yo minda kwa nangeri naki keroko so mupira gati igere bindo bibere seidobwe osakora gendoke obu anya moko panga mwenzi mora endedro mupira na bore eritora kini yani okwa accept okwa anjerana yani egendo kero keringa kichitimu jeito achiko so yegeti tikachanjera na matoke andonzi agoraki agoja baada ida kamera ngokianda bia bono sana Ruben andake korese osori twacha kayare yare kosru atiete mi agusi FC amone temi Migori Youth katia machivu nkwa yangu na kuruansa ma Facebook na ere Cyrus na kuruansa semerie mitandao nige temi agusi FC achire makali yegoria ya masa yamo amone temi Migori Youth FC kwana kwana temi agusi FC yategere namba ivere ime ligi ya National Super League 7 iga erachi pointinye magaye temi ya Shabana FC iwe tanga ime ligi ya National Super League konde tonda kwane yetogende tetuna go chenchi akego torama tukabwa ngo iga ekina kenyara ko bage kobe kwa mone timu ya Gusii FC ya nyarete kogira egosori babwatera Kajiado FC okoba Kajiado FC ambulance yaye yabwate bintu be kirana na ikombe ya FKF ase wiki ye gikaruo kora chabuna ndake timu ya Gusii FC guchi pointi 3 ase osori yeta gosori tikurende sekire kiacherete bune kinekyo nige timu ya Darajani Gogo nero yagirete gosori bari gosori amone timu ya Murang'a Sila segetikerikia St Sebastian Stadium na kurenda ase gosori yo nige kombe kerikia FKF kejarete kuruo konacha buna ndake gosori yo enyare ko bagie ko iroru andake onda tacheti kwa guchi point ejo chonse ndake chinga kiecho na tole chinga kichia bene chogo sangano mo bwatani ko Darajani Gogo FC Andrew Mark Ongwae oyore getiada ko goichana kwaye tunekombe gia FKF kenyara ko bagie konacha ekinekyo. Okay, mwaka uyo batware season ya batware timu engia na inde mbabwato moki na consistency. Meta consistency na kiegento kia mana. So mwaka uyo mbabwate consistency, koba consistency ko rwedi gia chagete na bono igatoranga about round 12 13 tarigento raisi. So batemire na inde ngote banga chitimu echibere mbu ya chire round ya kurugusi.
ruling area akoru ndatebe nga yato ichanete sana because asende ndatebe nga it was double standard because there is in one hand toko tebe nga ki baete Gusii FC chi point esauri ambulance yago sete bintogete bibwenerete koru roba manya tebe nga antu ngamba ete Murang'a Seal e checklist ye mapema ligi tarachaka e checklist ye binto babwenerete ki bakora se kwerende nye mbaba ete then eminatinga chi ligi chons pitimu nchibwenete chikokora chikwegu points so ne kesi totake gokora appeal toranyore batasa sande twaroche nga federation if it deemed it well kugokora igo toka rambu ya tokatiga kwa iguru kuno kugani kwa Andrew Makongwae ne senior mangana FKF na kiora eresingane omete ngopiro tarachaka igeti ebindo bire bitakere bigoto korro muna last time na renge matchcom Jumapili yaita Gusii Starlets ya kucheza ne timu ya nenge koru mate ekoru ko Falcon abaiseke ba Falcon kurwali Kisumu ketu egeta segeti Kenya tieko ngayora Gusii Starlets tebuati ambulance ya lengoro irasimisa kiara nkemuna matchcom umupira to gwaku ambulance taligeti mupira to gwaku abasigari bataligeti tokota munga abasigari babere wabwate chibundu yani bale yamuti nande bete uniform baje batabege ti uniform wabwate chibundu tingwanja baje babege ti uniform atabwate bundu tingwanja ebintu mbieto koli ambulance kayachire tokolete gali ubeka otengene ambulance asimonyi goleime toligelinga ki oxygen error ebintu mbiro peski biumondara umegetia koleki anyole fati tareunye kitali so na kingwate banga ekere ebintu mbiri bikobwatigo umupiro tarachake sigeti ambulance kali kokonya timu liyo kaya chobogeni no muchesaji bu area tena ngabano umupiro olengo Gusii amona migoli ngwara ambulance yale ngegeti tala simanga na ambulance kokonya muchesaji migoli gweka nayo kumia no yo Gusii na bakomia mnya eto ambulance neroro emumyo kinyagitari yakoleki arwaligwe tujebone seki neke wono kibwate seme yemo darajani gogo ikende kibwate Gusii FC ikende kwa darajani Gusii FC kose ya chete wa Kajiado lakini Kajiado ya provide ambulance umete go mutimu ni numo provide ambulance amana basigari bakaye ku point isato chigori ibere yes ekere na ganyino bono na ngo ganyu mupira na ete mupira ekikofa yateke ko beko chaka saa 7 ngatebia coach ya Gusii FC Letra Oyori nkamatebia I've given you 1 hour ego ikasa 8 kamili ndara wale ambulance ga ngokora ofu mupira nge Falcon ki point isatu ne jigori ibere so repeat ya myoke bono abanta bagogo ebacheretu paka jitaika chirija kora kikabanya ko bataraleta mete ndo ko nini to jon daraja ni go ganda kinga ingane ko nyara koleta libira ne ria ndake daraja ni go nero ni ya chete nseme ya Murang'a Seal Murang'a nero arenge home team ikaba Murang'a Seal ambulance ne chete kurende daraja ni wetabatia bwate bintu visa ine ekinage kabeku kerekia beku FKF kanyara kuro kuna chabuna ati andake ese Murang'a Seal ye checklist tena ne tu uchese Murang'a Seal gore gosoli no nonye daraja ni gogo ya gere tomo gosoli yeri wone rote ko kuchiponya to buna Gusii FC yetu ese gosoli ibagirete na Kajiado FC wone ngani ndero ko bole andake iki yakora andaka machika aba bono report ya matchcom na kina otenge matchcom inje matchcom ninje final ninje ngoruji point taliba ichiri fariki ichiregeti matchcom report ya ina neto ku office igo ya begetinga abanta bamba bwate basic metambule talite utwara 100% lakini twale 70% umbira bo wako bono korange matchcom report ya ligete baria ya ligete nga basic mbiare ngorro bia ese ambulance yeri lakini abakango jesu mupira ekagero mupira liro ngo balikira nga mahene idisteria ya gogo ya Murang'a ko produce ye ambulance kanga pamba ya 2 point ibone report yeri matchcom mission olengo raduete era yagerete gogo ya ujipo andake watera bwana kaona to chuchenje ngane ndo chukore ngona to bwate ko robote nyali bwenko yo imense ya Kenya nse kyombegia Football Kenya Federation ekyombeke raisa ekyombeko rainko yense ngemekyombegi FIFA toranda kerit kuliale randa kyamangana yo goichani sana amana regete match fixing awasa abantu bato banyara ko bakubwatu asingane arengete match fixing ese osoli ngatia Nairobi City Stars ya gosoli yale ko gosoli Gulero Nairobi City Stars ya gosoli ya Mona Sofapaka
andake match fixing kulingana na oroboti rwanya nako barogosoki kunigo etimu ya Nairobi City Stars yarenge fix ye gosorieri nyale ko bungwe gori ya mapema nego chiteka 8 go chigoro na renya ko bage ko bungu na bale ko kora boigo wego balenge 1.4 million bale ko rango kora bale igo andake Ruben aye ngirora tebe igoro ya umochando yo match fixing obeire ime ya Kenya sana egento nakwanire igoro yo muchando yo no ringa okoranga abateneneri baitu abateneneri be abateneneri be bokwanda emepire yebune wako abuna tebenga na batari serious ekiagero maetekero bare serious gentonge yo gegosinya na ekero bare serious bachake okuyanda kwa mapema ekore biyo buna bono gento na tebege kore to mujando ga bune ringa ki etimu emanyetenga nebwate timu nebwate mupira ne timu gete kare manyetenga nebwate mupira ne timu gete na reko hostie timu eri ababono abago hostie timu eri bagabwana teko bangenjira bako hostia bagani kwanyoranza kinde badire tinga no godire bakari tukori emeji yaika tiriya ikire kwanyora mbakore tiki mbaji andaiti ile hali yoko ebanga koria unabono mwa kwaniranga nga etimu egaika ngekaro yaike gatoka nga ambulance yakire ebintu bitaikiraini ebintu gotekerana na singencho yaba bangi ndake ndakora chake igo Ruben andake ngane ya match fixing mokonye match fixing ne nokoroberie kinjira gete egere mubu omupira ose mubu asokwana liaki egere bokore egere mubu monyore point ose mosokia machibu gete amachibu amogosoki mete ngonyoro rumupinga FC ngwaka yali ngumupira yake to na Bandari FC iri number 1 lakini gwe koli tukeli mukonyoro FC yake rujugori nyabusa ose sababu na manu yake ose sababu na manu yake okonyora nga mona mona company betting ekiko kijagoro umupira oria kyate gwe timu nga no mugotia mwa kujugori ekere kare gwe tanga manu ngwakere na eya nyaga sawa gusane Liverpool ekero gwe tamuna bona bukonga manu rero ngwake na Southampton kwa mfano abantu bonsi bali bako pepi okonyora ki billion yange 30 kibekere manu ra simebwe lakini over sudden kwanyanga kiarure dro gose Southampton jakalireki yabwire manu kwanyanga ki million kiri abantu aba betting kikamera ya betting yaro sine ki million 10 ya esine ki billion 10 ose ki million 10 kwa mfano aba bone bakole tenga ki ndutu aka million yakamo irumuire kianda bono match fixing nere ye koleta okonyora abantu bego iba komo takubata mupira metera mokori eringa ki mupira wako mupira jikaine kiba kuyego kori ibike ya koro muchezo ko mupira kora omuyetani kwanya na kumba abantu bakole tu mupira oyo bapeme kiemba metenga igenteke tagani mupira na tobua asita tokochi na tobu ndo ikera gekombe na tobu ndo kosa kuru ese ligi wana kwanya na kiyo kora mipira ekara ikire mwiso ekwake rweke tie ko gwaku getikiri gwako ogwako lima ekara match fixing nde kora rekore kana wana match fixing yena bego chego akonya etimu getego to mupi ego le mupira gose chiri fali kinyane that's why amajika goteba Kenya rivalita kiri kupeti James Araki ndakona choma iter match fixing negente kenene sana no vere fari no gwaganu to beti watu be kiresi miane bado kwa beti na to guikiru neli chiko na ne maite Leopold senje inga sana chira sili chiko na match fixing ngeli gento kebune kininga kyarero kyana rakoba getoka ngeli raisi igo senga njo officials mbare involved ime referees ngo abare involved ime coaches players obangete team ya upi bako boso luma tere ngo chingwa lo mupira buya obali go sani rege tokora alengete kwa mupira wakiru utumiro bwatire dime anne pera tale ngaye nane irinde goliebe ingi kera kore match fixing bona ngendo kera kore match fixing tigante benga poti officials ne jipimu itake jiko bastepo muna bono ne komsana konye timu naona ya Manchester United yanzi chinse chisu ko yangu kora match fixing so njo bwate ni bona kera kore bra bieto bya Kenya ga o monta mete una bono kwa mfano ro jo mupira na bono yo National Super League Sabana na Gusi kyo inji kwambire tinga kya kara kore number 1 kiti munje jira amuna una kya mofa kya muatate kya migori kyo jime tinga ki twadigere mepire tatu mepire yo simina tobu nduri ko soka na tobu ayo nzipi nduri ko ira league wana bagora
batanga ki aturanyora betting company atwe milioni 3 ebe como piro ya se kwende ase system yo kara yo kopeti abantu bapeti bara bange lakini tonyore kibesa so into kara kuri match fixing ndatebe mnaona imi ya Kenya na abantu ko bastepo bodi referees bakanue maripara maya kama match commissioner maripa maya ne birao bitu nyo sponsors bira bakonye egere etama iranense era kuri match fixing lakini muna toga ndirete match fixing ngometra kwa dai farite muna kwa tayari na moko dai faringa ki dai farite beti akinyo ro kwa tayari ni ya mamumu abo ya mru mwa bari kesa kara akopeti so igas na beka ben kongu dakirende ta sopunga match fixing ndo kikira nyore na banta batene to mupira stakeholders batene ndo miko chaka chiri fari ki match kom ne birawe ebinyen be stepo binyore kingira biko nyore engeria tonyore sponsors bali ma bange bako konyi birawe ebi ibirawo bigende na bira kuri match fixing ndaga ndo che Ruben to do wale mubuo go kwana litani magana ya match fixing taranya bwata buya Ruben inseta kayamo yeah so egendo nara goteba lingani ya match fixing ndiko hera riro rino hoyo minto gwanirega ndiko here kiagera kira here ndiringa ki nonye chitimu echi chinene nonye chitimu echi chinene muna chao mani we chichukwa kupaka chigori saba taringa tumeke timu engao ncho chinge chiitiru okay mwanje buli otuengera sana okubambegete orende limorote Chelsea bia ya yite tuna Man City 6 okay gendera so taringa tari stable nere stable lakini ne nina ki egento karkio akwa na buyanga nina ki nkeringa chitimu kogora chire chi point negende kege chakertensa tarigora ariyo kakere njengorane no chitimu chansa konyora chitimu chiwe kire chi group chikuna na chi group chitimu gete cha faulu kurase chi group echo chanya gotira go chairo kwanyore timu ya akire mepire ebere ya akiru yonsi etikartiko seno mupira yomo yake sabunga nebwa netabwa tego koraki terigo tamboka yaira na se yende erie maite ngise konyora chi point jabo na wego koraki abeko genda yakwana nera watenga ki to yachiri busa no gatata to bai chance mokore gendo ki mutamboka ya ba oni ngenjere go so match fixing ete kwera engenjo na tebera irense era ke yake nerina ki enjere era ari gwe ngabono mono na abanta abateneni abaito bemepira kurugoro enjere kara yari gwe ngao enyago rigererigwa goja nebigwango by'umupira ebi goja paka baira nensa otatikonye noko kanikwane enare ko kaninga etimu ekaro yagunduiru yakorego yanyore penalty gete andake mbuya mona sana Ruben asa unimaite match kwa mara batingara tepe igorengane konde topoli chinga na ndito kwandira so ime kolende ime league ya FKF ama chikona mangaro rokero mogo sorry kunyara gutoka no mochando yo match fixing baro bakunyara waku isikopie league mbaga wasoli pia se career ya voyo CP na machikanda amangi chitimu choro kunyara korusi gwa se league cha vozu cha rusi gwa se league singenjo ya match fixing andake coach etoke na kunyara kusalirwe license ya ama tukonsi go andake match fixing no mochando monene kulinde watebire to kwaira kulena bwago kea no kea kwa ngwetera aye na ngiro chiko so kunyara kubwatirana na kwanire nganeje na kunyara kubato konyekei kwenda Facebook kati abari bagandete kubwatiniro chaiga Alfred Osore anasema niko live ndo chaiga Fenike Muntu agoteba keep up the good work we are live together okay tuko wengi Moses Andama agoteba I'm tuned in from Mombasa 001 County 001 Mbuyamono asovo semio buya korwa se avara ya buo ndo chage kiongozi Sefania Onserio nontebia ndo kiongozi wa rally ateba mumanya ine monjali kiro muntu no moraya ateba I'm watching live from Riana Bonchari. Caleb Morara out I'm watching live from Suguta, Osingi Nyamacha Oyon Caleb. Betty Valeria out I'm watching live from Bomachoge Misesi. Watching Akinonya na bako teteria team ya Bomachoge Barabu FC. Sorry me league ya FKF Nyanza Regional League. Ndo chaiga Salmon Kenya out Kurwa Masimba pamoja tuko tuned up Chelsea damu. Okay, tutatuambia ni damu ya nini? Na drama. Okay. Oyo ine timu ya na ino mo Chelsea. Yeah. Nitini kuba kwanira mono. Ndo chaiga Las Gadragio
ate bankwaneria basani bane ngali mutetesi okay na ndenga na chairman ya UDA okay ninje coordinator ya UDA bono to itomenga kia magana yale okay ina magana lengete biti vya siasa timanye timono korende ntomanya seboniga chigosono chaga Michel Kerubo ate banikondani kama kawo mwanchumba lirimbu ya mana soko ndra kubwatia omorobeli bwechi gasori Miandizi TV igetaseni na mbeyemo unabotambe ndemo Steven Captain 001 naba nitobwata ye match kwa mwe mkaide buna James na ntobwata nseme ndo mwanchi bwechi gasori mkaine buna Ruben togo chenchi channel ake igo twende League ya National Super League so boime ritukule igoro ntobwata gasori ya NSL team ya Shabana FC yare ko gani bene timu ya daraja ni Gogo FC korwa nsemo ya Nairobi na se gosori yeyo nigo Shabana FC mega kwenda chigosori satu etarabuga gosori enda yonsi ne bande ko buwana ndeso ubonge bwe chigoli satu chigoli chavege tuna Peter Ogechi nsemo intane chigoli chinde ibere nsemo ya kabiri gosori twende nsemo ya kabiri studio torega tie chigoli echo Skiza analeta Wycliffe piga pale lakini hapo Munga hadi ndake ichure chivita korwa nseme ya Gusii Stadium chinga kiechie chionda bene bataranya ko bagokwana nigo moroka mano sam Shabana FC Sami Okot ago kereto bogosori obwabwase bagosori baye babere abagene banyara gosoya team ya Shabana FC bachange to bugati yabo e goalkeeper obwateri twiro goalkeeper omugeni agatware clean sheet korwa team ya APS Bomet na goli ya kabere kabe kuno mogeni tanda nsemo ya kabere studio tumwebu Sami Okot. Because winning after a while struggling to win, but today at least we've come back and gotten a win, which is a plus to us. Hey, they played well. This was their first match. Goalkeeper and the player who scored the second goal. It is a plus to us because those are the things that we needed to add to our team. Not really. At the moment, I think we are comfortable with whatever we are doing, and we don't intend to add more players. We just reinforced where we felt it was necessary. We expect to go to fight more again and get a win. In fact, every match is a final to us, so we just need a win. Ndake Ruben nimetone gweto mochengo ngagete kwa na abantu bagochenga Saletenjo Shabana FC na time bwata batiteri namba 3 imense ya Kenya magi ya Gor Mahia FC Leopard sarafta tware team ya Shabana FC ndake obo buyobo ingencha ya Shabana FC nereri obo buyobo ase Shabana FC namba yamo ntotagete to anye konyarekana bakoro moki egere basuke kurwa ese ligi bare basuke igora aria ekiagera amate yabero mudo motambe sana Shabana toko chiesa to ikaditora ngo moiso tutagete gutambuka tosuke togende levengao twanyora twakoreki twabwiru moisho so egento nare go sabankiringa oko kandi goito ngoringa to twekase asogo tyotereri Shabana nande buya to ko ibubono rorio umuraritigana akogori ose nare timu na into to bugate to gwetokeri ikono kugani goito ngoringa kyonya ndinya sancha aseme pire ya batigareti yasaye banjire bagenda buna barega egera na baro basuke na into to barigereri igora aria bagenda kominana na into na chabo goli maiya torenga nyasaye nanje na into mupira okine gusi okuna kugani goito konene ndake James atara sanga ndaga nenda kaigwe birangeri bya omoro kyo meno daraja ni Gogo ekiagwa tekyo gokwana maika ya gosoreyo tunakonya birangeri bya James twende semo ya Kabere studio tuigu daraja ni Gogo FC. Tumekuja hapa tukapata a taste of the other side of football whereby one person does not play, the other person play. Huyu mwingine ana succeed na kupiga ball juu na ku waste time na ku delay
So we're not really happy about I feel like the referee are in charge of the game. There was a lot of stoppage, so we couldn't get to our rhythm. Niko na timu ya watoto, vijana wadogo. So rhythm ni key kwetu, kufanya build up, kupeleka ball mbele. So Shabana will stop rhythm. So every time tuko tunaenda mbele, wanaanguka chini. So kuna stopiwa. Every time tunaja proceed kuna water break. Na hakuna hata weather hata iko tu normal. So water break, so kuna breakage. So we couldn't play our game. So we were not at our best. But congratulations to Shabana. We've seen the other side of football, so we've tested it. And they've won, I think, fairly. In terms of goals, but in terms of play, shocking kidogo. Kama that is what they're going to play in the Premier League, then we have a long way to go. I don't think that football can win on the other side of town. Because at the end of the day, football needs to win. Football needs to be played. People need to pass the ball around from build-up to transition to incision of football and to finishing. You cannot just keep booting the ball up, lying down, stopping play for you to win. Home, it works maybe, but away I don't think. But congratulations to them. They are first in the league. They've beat us today 3-0 hands down. So shukran kwa oyo andake James kwa mwire kiago kwa nawe tebanda kiago checheria obasobe timu ya Shabana FC andake kwetiko abo kwa mwa kina sababu stomete senkoyo kire team na bate strategy yo kunyara kubwe go sorry na gameplay snatching ngao pi pete nkeriora kwa negoro ya ingana kwa andake go sorry yo njomete wadambe na jirifali ose officials be federation to ko ba neutral. We don't have a team to support takirende nandi na ngororo igora so mupira uyu aiwa nate tugocha lakini tobate shughuli bonjali garia yetifeti yango je omwali mushimu nchokale tetoro so nanye teibagari ugo jankaranga yanda sukulikira magana nyumba mono ubwa ko gende geti kera na ngo one of the officials bata kere goje seketi kere ndabwati most ndabwati appointment ngo janali geli ati mupira gante so deguna kwanire gabu tero mupira Shabana yagete takirende uno mupira uri ngori bwo epupu utalinga mupira bwo ko bekanse ando tayenga bagwake ba ke style iyo na bagenda Premier League bako nyago towa so tipo tikende date tatirende nero tebido mete coaches tiko jindu jimanyete coach kaya buire egateba match officials ba kolega singiyo koko ate match officials ba ngonera so lazima to tore tegente kibateba nga abantu banarenga kyo kobungoro no kubungoro kere kwa bwiru ka yo mino koboko kere nai kwa bwire goka eno no koboko teba ngaki igatinge ya kolekana so uyo punga igatinge ye rifari arenge geti kurukumuturi ne rifari manyete nga igasi eningi ya okara nande nanya koro kore gasi peke na rabeire se bitimba limbaya sa kore gasi ubungo bino muyogo getubukara nande ni mete gasi ako kone gasingia ni ndu metendu kwa tupendeo ngira bako mupira mama na tata bagwaka lakini at the end of the day abo mama ko beka tata jigoli tata beke mama jigoli nande ntebe ngone ruka okay yes ndake bina birenge review na ndake gatia gosonde ya gosolu tukora chumatani wiki ni timu ya Mombasa Elite acha na restaurant ngorwa gusie geti ya Gusii Stadium gosori timu ya Gusii FC na sia gosori yo Mombasa Elite ya nyoro bubibwe goria ya Masevosa na Patrick Nyali no morokio monene we timu ya Mombasa Elite. Mimi kwa majina naitwa Patrick Nyale, mimi ndio mkufunzi wa Mombasa Elite. Kusema kweli game imekuwa ngumu sana. Najua tumekuja ugenini na tumecheza dhidi ya timu nzuri ajabu. Gusii FC ni timu nzuri, ni wagumu, wako na wachezaji wazuri chipukizi. Haijakuwa rahisi lakini tunashukuru tumepata pointi 3 na tutaenda nazo nyumbani. Nafikiri Gusii walikuwa na msururu mzuri wa matokeo. Wametoka kwa nafikiri kama si game 3-4 mtawalia walikuwa wameshinda. Kwa hivyo walikuwa wanatazamia labda wakija wakiwa nyumbani watapata matokeo mazuri, lakini unajua huu mpira huo unadunda. Na hujui vile mgeni amekuja amejipanga namna gani. Na sisi tulikuwa tumejipanga tu kivyetu. Kwa hivyo tunashukuru timu Gusii ni timu nzuri, lakini baada ya kuisha nafikiri hizo pointi 3 tutazipata kibahati. Tumezitazamia na tumezifanyia bidii. Kusema kweli tulianza na changamoto. Sisi timu yetu ni mpya, ni changa, vijana ni chipukizi. Tuko na watoto wa miaka 16, 17 na ukiangalia ule uzoefu wa ligi walikuwa hawana. Lakini baada ya kuelewana na wale watoto na kuelewa uzuri wao, nafikiri kadri siku zinavyoendelea
wanazidi kumahiri, wanazidi kuelewa vile tunataka wacheze, na hata leo hatujacheza mpira. Kiwanja kidogo kumetutatiza, hatujacheza mpira, lakini tunashukuru kadri msimu unavyoendelea ndivyo matokeo yanavyoendelea kuwa mazuri zaidi. Inoma kia manewe timu ya Mombasa Elite Patrick Nyali tukulia lero bagwa teke maone timu ya Mara Sugar na sego sori yeyu nego Mara Sugar ya menia timu ya Mombasa Elite chigo libera sego lia yemo korende ukorire gosori yivanyara kwa bako sori aute banda ke Gusii FC ya twara yanyara kwa bake koba underestimate na ndake baganyara kwa bako babua nakira te banda ke goro ya enkwana yae egendo na tebe enkwana yae yo na bongo nye support tekiagero maete bono Gusii FC iko baje tegeti ko bakerenka bakatwara confidence nga mopiro na tonyo aka ko ikatokoreki toyebwe bone gento kiabo umisa ta 6 point ikogenda ne ri babu atokwa kweamini yani ba maete nga na bakanjere nde yonsi kokora bareki ngubu akore ne gento kinko ko stikere timu chinyinga sana timu ekereo siti timu endenka yani ko twaro bore bunga bono ganka nga ko ikatokoreki ndo kike tobwe ekero baikire babe ko kwegenda kuri gwanka batika ko jiaso mopira kwa makosa bafungwego egori ekero bafungirwo maete nari bagocha kumanya bono ngo mopira no renge bajaga kuyeri ige timu engo muno one iri ekero bajaga kete kuri bagafunga egere bagasieka maegamba base kufungu igonga ne point ero yaje teta kete point tabari baje tebabwa to kuya mini ngaki iganinka twabwire mepira etato kuruma yagatari oyo gocha kotosinyaga wakati mwaka ngobwatore ekagero go chiamini okukwabo koso kwege no kuba egenete okabakosti bakatuta point so amaoni yoyo igongo nyabeka 100%. Ndake itochokole sema tupate ya National Super League senge enjoye vironi mete walibonsi wale sorongo rwa Gusii ama Savavo na se timu ya Shabana FC na andake Gusii FC Johnson nyare gutira na gosoi me league ya National Super League senjo na beko nya kana njubwa teli pa go kiravoni iga senjo kiravoni ncho sori 13 na bona Shabana FC nere tangene ya National Super League andake ko bwati gwa so bwange ne timu ya Gusii FC go kiravoni iga umunganyi bwechi point inye kurinde tore timu ya Shabana FC yagenda chiko sori 3 ese tabu eti gosori ndo sese ba gosori tina Kibera Black Stars bajara gosiri gole ya Masevo saba gosori na Gusii FC bagosiri gole ya Masevo saba gosori na Migori Youth FC bakanda makali yoko kana ndake chune ngechi point isano na ivere isano na isato banyara kwa bagosiri ase chigoso ese kianda banyore ya moyo kese Migori Youth nali tore nere timu ya Gusii FC nero sama tukabwa ngoiga yagenda chigo solid 9 era unbeaten korende ase gosori ya Mombasa Elite gosori ya lenge ngusuko nde because of tactical issues basiri chi point isato lero iga so babateri bagari ya benero basiri chi point ivere inki bara kole erinde mbasi yandike concentration ose momentum yuko jara kwenda mpaka mweli bwe tendo bate consistency na boe timu ko chakabuya akini bwe mwizo panya jai ko karaki ya chakire ko nande ko iranase so muna bono ga bono batakire bako gasana patilende ko bwatiande magana sana mupira ina ranga muna Shabana ya twara bokongo kera igori kiba yabo ya begete chikirini shiti ya begete sana tali kobe kugoli ikagera kamerwa matene timu jinda akora akagenda bakabeke goli kiba namba 2 kyamune goli liba getu ba begete kera bayangwa kana Gusii free kick ili agetu kuru atamba kikanyu engo to kana goli kiba yabo ili arengo ro goli kiba namba 1 yengo nyosi wa saji goal ikolende ni matenga nande ni romete Shabana umetenga wanando bakwirwa mbagwa ati sponsor kitimu ko itakakira bantu batete green pass cha ne bana bachesaji leta sopunga umeteni ndumuna muna officials bo mupira ni ndungo sabatolenga kurwa sense ya moto kuna bono Kisi County ndo kwati timu na wana yemo ere division 1 ngiye ko yatali division 1 ko division 2 ko division 1 mo kwa kumupira mo kwa kumupira rogoroga iga bo sigisi na bagere yengimo uma yako bana 1 2 or division 2 or division 1 kwanyanga kitimu chetu because yo kutenyara sponsor Zimbabwe ati mbako linambe kwanyanga bona kare promotion kitimu chindi chikwende promotion chiaru maybe kurwe sema ya matega kurwe sema ya rogatika tigusiga to kuma to kwa timu ya goraki ekogende kusugojiworo nindo toko sabo mete kare timu yitore primary nindo aso officials bali toko ba toko nyora appointment konya turengo konyera appointment kusete kitimu chito unabona ngo rusibuga iko mupira nagenda bondo mate arusu umupira ga nagenda saa tambe kirigoli simoino because tabwati kitimu cha division 1
ase rito ga so toko sabanga kitimu kito nindwe kiara tro jugu mupira mbio gendrete tiga kito twale consistency ngore kwa number 1 buwa ko genda ko baka kule number 1 nande kitimu teru number 3 e number 4 e konya muiso gare kare kengo lenge nana one round ndi ndaga ni shabana waya jakete ya ringa buya etakinia kare ka muiso ande kansa kugo chance teta sobunga una basa ni tia bachesaji bai bakanyore goli nyia e gol kibenyi korwe people met ya nkadenga ya rusu wa ligi ya NSL because bata one te matches chao chinyinge ngatenga abachesaji abasa ine timbache babakonya kogende busiga ande bache bakole among the best 2 egera bagende si Premier League nintu mipira naona ya FC Leopards mipira ya chabo goli meya chichega iga antu baitu bararo mupira ande benjo yumupira ndakembia mono sana akonyara watu ebirenge livya yebinge kwa National Super League kiraboni ga Shabana FC na mbeyemo such point emeronge vere na kianda kubati gwanda keso bwange na Gusi FC na mbeso ndo bate Muranga Seal adachi timu chinda asiri tukolero Kibera Black Stars nere timu ere me top 4 ero iga ya asiri chi point ibere maga yo kwenda makali ne tibe MCF makali yegoria yemo asegeti kirikia ligi ndogo na segosoria FKF Premier League yare kogosori gurero iga nige timu iremenyeka ine vuna Nairobi City Stars yajara ko bage kogosori na Sofapaka na gosori yeyu yaenda makali yegoria yemo aseyemo ndake kati ya biri bigendrete asenko eto kurende singincho ya birobono ndaga nito enda se ligi ya